I get up, no, no, I get up, no, can't deny, no, I السلام عليكم mes chers étudiants، نتمنى تكونوا بصحة جيدة وفي احوال طيبة ان شاء الله تعالى. نتمنى لكم المزيد والمزيد من التوفيق والتالق والنجاح. ابتداء نشكركم دائما على الدعم ديالكم المتواصل للقناة، وكنطلب منكم المزيد والمزيد من الدعم في الشهور المقبلة ان شاء الله تعالى. Donc كيف ما شفتوا في la séance précédente دوينا على les équations différentielles possibles dans le circuit RL. Aujourd'hui, on va entamer les solutions de ces équations différentielles. غادي ندوي على plusieurs détails في هاد les solutions, comment on peut exploiter les courbes de ces solutions. Donc suivez-moi jusqu'à la fin de cette séance. Donc bien sûr la gestion ديالنا les solutions les équations différentielles ما غاديش يختلف bien sûr على le circuit RC بنفس la méthodologie. كنمشيو bien sûr عندي équation différentielle de premier ordre. هاد l'équation différentielle معروف la solution ديالها، وشفنا bien sûr في la séance اللي فاتت كيفاش حطينا ان i de t égale a plus b exponentielle moins m t par exemple. Bien sûr وصلنا هاد la solution بهاد la forme ب le changement de variable. هذاك الشيء اللي كيجينا راه عن طريق bien sûr des outils mathématiques، غير حنا كن exploiter هاد les outils pour comprendre mieux le phénomène physique. Donc نبداو ب la solution ديال l'équation différentielle numéro 1. Donc l'équation en fonction de i لقيناها على هاد la forme i plus L sur R plus R fois di sur dt égale à E sur R. وشفنا aussi comment on peut exploiter هاد l'équation différentielle في droite bien sûr، soit يكونوا linéaire ou bien affine، donc على حساب le cas ديالنا في l'exercice. كيقول لي bien sûr في l'exercice ان l'équation différentielle هذه من هذا النوع هذا راه la solution ديالها s'écrit sous la forme i de t qui est égal bien sûr a plus b exponentielle moins mt. وكيقول لي كيف ما شفنا في ال circuit RC trouver a b et m. Donc premièrement كندير dérivée باش نعوضو هنا. Donc ندير dérivée لهادشي، donc di sur dt tout simplement هي d sur dt ديال a plus b exponentielle moins mt. Je crois هادشي كتعرفوا ديروه. a و b و m sont des constantes، le variable هو t. Dérivée ديال a كيساوي ليا 0، بقات ليا dérivée ديال b exponentielle moins mt. B bien sûr constante هنا مضروبة، هنا a مشات ل 0 حقاش كانت a plus constante plus واحد grandeur، هنا non constante fois ال variable. اذا اش غندير b كيف ما شفنا شي في le circuit RC، b غادي نخرجوه من dérivée b d sur dt exponentielle moins mt. Dérivée ديال exponentielle كنعرفوه، donc تولي عندي هي b moins mt prime. ماشي دوينا ليها en détail في le circuit RC les outils mathématiques، وقلنا ان l'exponentielle u ل x prime راه هي u ل x prime exponentielle u ل x. Je crois que les étudiants اللي كتبعوا bien sûr les cours معايا هادشي راه ضابطينو. زيد اسيدي، donc exponentielle moins mt عندي constante fois variable كيبقى هي constante، donc هي moins b m exponentielle moins mt، هذه هي di sur dt. Maintenant غادي نعوضو في l'équation différentielle i bien sûr ن remplacer بهذا الشيء هذا، تولي عندي هي a plus b exponentielle moins mt plus L sur R plus R. هاد ال grandeur هذا مضروب في ال dérivée، ال dérivée لقينا حنا هو هذا، هو moins b m exponentielle moins mt، le tout égal bien sûr E sur R. Donc هاد ال moins نخرجو هنا، تولي عندي a plus b exponentielle moins mt moins L sur R plus R fois mb exponentielle moins mt égale à E sur R plus R. Bien sûr, on factorise b exponentielle. Donc, tu as A, tout simplement, A plus B exponentielle. Donc, tu as B exponentielle moins mt facteur de 1 moins L sur R plus R fois M. Donc, هذا grandeur هنا نضرب في 1 ونضرب هنا bien sûr moins L على R plus R fois M. Donc, plus A ها هي، وهاد grandeur ندي هنا يولي négatif moins E sur R plus R égale à 0. Donc maintenant je vais changer l'emplacement ديال B ou l'exponentielle، تولي عندي هي B facteur de 1. moins L sur R plus R M exponentielle moins mt plus A moins E sur R plus R égale 0. Donc, هاد le grandeur هذا bien sûr غادي نسميه par exemple A, هذا نسميه par exemple M وهذا نسميه bien sûr B. Donc l'équation devient s'écrit sous la forme A M plus B égale 0. Donc quel que soit bien sûr M appartient à R, عندنا bien sûr A égale à B égale 0 puisque M là, M est invariable. Bien, donc اللي غيساوي لي 0 هما les constantes. هذا bien sûr غيساوي 0، هذا bien sûr ال grandeur اللي كنضرب في l'exponentielle toujours نلقاو les conditions initiales. Donc هنا B غيكون différent de 0. Donc شكون غيساوي لي 0 هنا؟ Donc شكون غيساوي 0؟ هو هذا ال grandeur هذا من هنا في A، وهذا B كامل غيساوي 0. Donc 1 moins L sur R plus R fois M égale à 0 et bien sûr A moins E sur R plus R égale 0. Bien sûr, grandeur, عرفنا le rôle ديالو في le circuit و bien sûr la valeur maximale ديال l'intensité du courant. Donc A غتساوي لي I max اللي هي E sur R plus R. Donc A égale à E sur R plus R اللي هي I max. Bien. في l'autre côté عندي هاد ال grandeur هنا يولي عندي 1 يولي positif، 1 égale L sur R plus R fois M. Donc R total في 1 هي R total ونقسم على L، donc تولي عندي هي R plus R sur L qui est égal à M. وهاد ال grandeur bien sûr هو 1 sur tau. Donc maintenant لقينا A ولقينا bien sûr M. شنو بقى ليا؟ بقى ليا B. B كيفاش كنلقاوه؟ كنلقاوه toujours ب les conditions initiales. Maintenant, bien sûr, ندوي على les conditions. عندنا bien sûr les conditions initiales et les conditions finales. Les conditions initiales, يعني les conditions à t égale 0 et les conditions finales lorsque t égale l'infini. Bien sûr, كيف ما قلنا في les séances اللي فاتوا، اشنو كنا قلنا؟ قلنا بان I à t égale 0 égale 0. يعني la variation de l'intensité de courant aux bornes de la bobine من 0 une valeur de I différent de 0 اللي هي la valeur maximale. Donc هاد la variation bien sûr créات لينا واحد le champ magnétique و bien sûr le champ magnétique شنو دار؟ Il a bien sûr créé حتى هو une intensité induite. Donc automatiquement رد معايا البال هنا à t égale 0 I كانت nulle و puisque عندي UR bien sûr égale à R fois I et I bien sûr égale 0, donc automatiquement UR في les conditions initiales va être égal à 0. و puisque عندي UR plus UB égale E اللي هي la tension du générateur, la tension du générateur différent de 0, puisque عندي UR égale 0, donc UB في les conditions initiales غتساوي E. وهادشي bien sûr يبان لينا من les solutions des équations différentielles. Donc نمشي maintenant les conditions finales. Le courant bien sûr كان nul غادي يمشي une valeur maximale, donc I غتساوي une valeur maximale، اما نسميها I0 ولا نسميها I max ولا نسميها I permanent IP اللي هي bien sûr E sur R plus R. Automatiquement, puisque I et UR sont proportionnels, donc ملي ولات I maximale، UR حتى هي غتولي maximale، UR max ولا UR 0، donc هي شنو قلنا؟ هي E fois R على R plus R. وهذا الشيء راه شفناه في les séances اللي فاتوا. Maintenant غير كنفيكسي هذاك الشيء، maintenant bien sûr كنفيكسي هذاك الشيء اللي شفناه selon les équations différentielles. Donc automatiquement هنا عندي aussi UR plus UB égale bien sûr à E. Donc UB غتساوي ليا هي E moins UR. UB في les conditions finales غتساوي E moins UR في les conditions finales puisque هاد les deux هما les variables. Donc UB في les conditions finales اش غتساوي ليا؟ هي E moins UR في les conditions finales اللي هي E R على R plus R. Bien sûr نوحد المقام هنا تولي عندي هي donc UB في les conditions finales هي E fois R plus R moins ER sur R plus R. Donc ملي غنشرح هنا تولي عندي ER E petit r moins E grand R على R plus R. غتمشي لي E grand R مع moins E grand R، غتبقى لي هي E petit r على R plus R. وهادشي bien sûr راه شفناه من les équations، وهادشي bien sûr راه شفناه في l'équation différentielle en fonction de UB. Donc هادو les conditions initiales وهادو les conditions finales. Donc UB نجي نديرها هنايا UB. في les conditions finales هي U petit r على R plus r. Donc هادو les conditions initiales وهادو bien sûr les conditions finales. Grandeur غادي نضرب في l'exponentielle، كنلقاو toujours les conditions initiales à t égale 0، وضروري خصنا ندير les conditions initiales. Par contre هذا كنلقاوه soit ب démonstration، voilà كيما حنا دابا درنا لقينا ب démonstration، ou bien كنلقاوه ب les conditions finales t égale l'infini. Donc شنو هي A؟ A راه هي I à t égale l'infini. اش كتساوي I à t égale l'infini؟ À t égale l'infini، I égale U sur R plus r، هو اللي لقينا تمايا. Donc غير هذا toujours عقل عليه، اما كتلقاه ب démonstration واما كتلقاه ب les conditions finales. اما هذا عنده méthode وحده، انك كتلقاه ب les conditions initiales. Donc puisque بقى لنا B، خصنا نديرو les conditions maintenant initiales. Donc maintenant نديرو les conditions initiales I à t égale 0 selon هاد les conditions initiales اللي حطينا هنا égale à 0. Donc voilà، هي 0 égale، ونمشي لل solution اللي كيعطيني هو ونعوض le temps ب 0 حقاش t égale 0. Donc égale A plus B exponentielle moins M fois 0. Donc هي exponentielle 0، exponentielle 0 هو 1. Donc بقات لي A plus B égale bien sûr 0. Donc B égale moins A égale moins U sur R plus R، لأن A كتساوي U على R plus R. Donc بهاد la méthode لقينا bien sûr B، ونرجع نعوض دابا في l'équation différentielle. Donc I égale A، A هي U sur R plus R، B لقيناها moins U sur R plus R exponentielle moins M لقيناها 1 sur tau fois bien sûr T. Donc automatiquement هي U sur R plus R facteur de 1 moins exponentielle moins T sur tau، هذه I de T bien sûr. و bien sûr نقدروا نكتبوا la forme I de T égale هاد grandeur راه هو I0 ولا IP. Donc هي IP facteur de 1 moins exponentielle moins T sur tau، وهي bien sûr la valeur maximale ديال l'intensité du courant. Donc حتى هاد la forme هذا حتى هو bien sûr نقدروا نكتبوه. Donc بالنسبه les solutions الاخرين ما نعاودوش نديرو نفس ال démarche. Donc غادي نمشيو بهاد la méthode هادي. Donc UR de t غنلقاوها selon loi d'Ohm، UR de t هي R fois I de t. Donc UR de t هي شنو هي؟ هي bien sûr R fois U sur R plus R facteur de 1 moins exponentielle moins T sur tau. Donc هذه هي UR max. Donc نقدر نقول هي UR de T égale UR max، واللي هي une valeur صغار من E، هو الشيء بينا عليه، facteur de 1 moins exponentielle moins T sur tau. Donc كتلاحظوا ان ال solution ديال I de t وديال UR de t تقريبا نفس la forme. Donc ديما كتلقى la valeur maximale ديال le variable facteur de 1 moins exponentielle moins t sur tau. Donc بالنسبه ل I هي la valeur maximale ديال I، وبالنسبه ل UR هذه هي la valeur maximale ديال UR facteur de 1 moins exponentielle moins t sur tau. Maintenant passons UB de t. UB de t عنده واحد caractéristique واللي bien sûr ما حطوش plusieurs fois في l'examen national. Sciences maths je crois شي 1 ولا 2 fois اللي تحط في l'examen national. Mais sciences physiques, rarement, je crois ما عمر تحط، surtout في la présence de la résistance de la bobine. Donc بعد ما شفنا I de t و UR de t, passons maintenant la solution ديال UB de t. وانا bien sûr كندوي على ال cas ديال une bobine réelle، يعني كاينه la résistance interne. وهذا الشيء علاش les étudiants خصهم يديروا في attention من la solution UB de t en présence de la résistance interne. Donc concernant la solution de UB de t، غادي نخدمها ب deux façons différentes. رد معايا البال، غنلقاو deux formes différentes، mais mathématiquement parlant كيعطونا نفس les résultats، soit في les conditions initiales، soit في les conditions finales. Donc méthode numéro 1، bien sûr chaque méthode عندها علاقه ب la forme ديال I اللي غنخدمو به. في la méthode الاولى bien sûr غنخدم ب I de t، I de t égale bien sûr U sur R plus R facteur de 1 exponentielle moins t sur tau. Donc on a bien sûr UB de t à quoi est égal؟ C'est RI plus LDI sur DT. Donc نعوض I هنا ونعوض I هنا بهذا الشيء هذا. Bien sûr هنا غادي نشرط تولي عندي U على R plus R moins U على R plus R exponentielle moins T sur tau، ونضرب bien sûr في هذا الشيء هذا. Donc شنو اللي عندي هنا؟ غتولي عندي UB de t هي R fois I de t. شنو هي I de t؟ هي bien sûr U sur R plus R moins U sur R plus R exponentielle moins T sur tau. انا غادي معاك غير بشويه باش ما تدوخش. Donc UB de t voilà égale à R fois I. شنو هي I؟ هي U sur R plus R moins U. sur R plus R exponentielle moins t sur tau plus هادي R ضربتها في I، ها هي plus L d sur dt ديال I، يعني هي E sur R plus R moins E sur R plus R exponentielle moins t sur tau. Bien، هاد grandeur كامل constante، dérivée ديالو غادي يمشي zéro. وهنا عندي هذا constante mais مضروب في ال variable، غادي نخرجو مع ال moins ديالو. Donc تولي عندي هنا R في E على R plus R moins R في E sur R plus R exponentielle moins t sur tau moins L، bien sûr هاد moins ولات هنا هي فاش في E sur R plus R. اللي غيبقى في ال dérivée bien sûr هو sur l'exponentielle exponentielle moins t sur tau. Bien sûr هادشي اللي هنا ما غاديش نمسو، ها هو بقى هو هو. Donc moins L fois E sur R plus R، dérivée ديال l'exponentielle هي moins t sur tau prime exponentielle moins t sur tau moins t sur tau prime. ال moins مع ال moins bien sûr غيولي plus. اش غيبقى لي هنا؟ غتبقى لي t sur tau prime، هي بحال اللي قلت لك 2 x prime راه هي 2. Donc constante fois variable، اش كيبقى ليا؟ كيبقى ليا constante. Constante fois variable، x ديال ال physique هو t، donc ال variable هو t. Donc يبقى ليا constante اللي هو 1 sur tau. Toujours هادشي ما غاديش نقرب ليه. ال moins مع ال moins تولي هنا plus. Donc تولي عندي هنا L في E على R plus R. Donc بقى لي هنا؟ بقى لي t sur tau prime. Donc شنو هي؟ هي t fois 1 sur tau le tout prime. Donc عندي constante fois variable، اش كيبقى لي؟ كتبقى لي bien sûr la constante، بحال اللي قلت لك 2 x prime. Constante fois variable، شنو هو؟ هو 2. Bien sûr physique t راه كيلعب le rôle ديال x في ال maths. Donc هنا عندي variable وهذا constante، كيبقى كتبقى la constante. Donc يبقى لي 1 sur tau، وهذا ال moins قلنا مع هذا ال moins ولا plus. Donc 1 sur tau exponentielle moins t sur tau. شنو هي 1 sur tau؟ هي R plus R على L. و bien sûr comme vous savez راه tau كتساوي L على R plus R، واش bien sûr دوينا عليه. Donc 1 sur tau اش غتساوي؟ هي R plus R sur L. نجي نعوضها هنا، غتولي عندي هنا tout simplement L fois E sur R plus R fois R plus R sur L exponentielle moins t sur tau. Donc غتمشي لي L مع L، تمشي لي R total مع R total، اش غيبقى لي تما هنا؟ Donc هنا نكتب هادشي اللي عندي R في E على R plus R moins R في E sur R plus R exponentielle moins t sur tau. هنا bien sûr بقات ليا E exponentielle moins t sur tau. Donc هذا la première forme ديال U B de t. وهنا bien sûr انا نقدر نعمل باش ب exponentielle. انا غنخليه بحال هكا، ها هو غادي نخليه على هاد la forme هذا، solution numéro 1 ديال U B de t. Donc passons maintenant à la forme numéro 2 واللي هو bien sûr dépend هاد la forme ديال I. I de t à quoi est égal؟ Égal bien sûr I0 facteur de 1 moins exponentielle moins t sur tau. Bien sûr هاد I راه هي هاد I، غير هو اللي استعملنا هاد la forme ديال I غنوصلوا l'autre forme ديال U B de t، ما غنلقاوش U B de t على هاد la forme هذا. و bien sûr les deux solutions sont égales، راه هاد ال solution اللي غتلقى هنا هو نفسه هذا، غير la forme ديالهم مبدل. Donc toujours U B de t راه هي R I de t plus L d I de t sur dt. Donc نعوض I de t هنايا، تولي عندي U B de t égale R، نشر هادشي هنا، هادي راه هي I 0 moins I 0 exponentielle moins t sur tau. Donc R غتكون مضروبه في هادشي كامل. Donc هي R I 0 moins R I 0 exponentielle moins t sur tau plus L d sur dt ديال I 0 moins I 0 exponentielle moins t sur tau. هاد grandeur مشى zéro لانه constante. هنا هذا constante ولكن مضروب في variable، غادي نخرجو، تولي عندي moins L I 0، واللي غيبقى في ال dérivée هو bien sûr l'exponentielle exponentielle moins t sur tau. هادشي ما غاديش نقرب ليه، ها هو هذا égal bien sûr هادشي بقى هو moins L I 0، dérivée ديال l'exponentielle هو moins t sur tau prime exponentielle moins t sur tau. هنا بقى ليا moins 1 sur tau، moins مع moins ولات plus، هادشي ما غاديش نقرب ليه، ها هو ولات plus L I 0 fois 1 sur tau exponentielle moins t sur tau. دابا هنا غيبان لك ال différence بيناتهم، ها هو les deux solutions. Donc تولي عندي L I 0 و 1 sur tau، شنو هي؟ هي R plus R sur L exponentielle moins t sur tau. Donc الفرق قبيله هو انني وصلت لواحد l'étape simplifiيت ب R total وب L. هنا شنو غيوقع ليا؟ Simplifier غير ب L، غتبقى لي R total. علاش؟ لانني ما عوضتش I 0 ب E على R total. Donc بقات ليا I zéro، بقات ليا R total، غير ن simplifier juste ب L. Donc هادشي هنا نكتبو دابا R I zéro moins R I zéro exponentielle moins t sur tau. هنا bien sûr تولي عندي plus، نشر هادشي، نشرو هادشي هذا. Donc I zéro في R في exponentielle هي I zéro في R exponentielle moins t sur tau. I zéro في petit r exponentielle هي plus I zéro في R exponentielle moins t sur tau. هاد les deux nombres bien sûr opposés. اش بقى ليا هنا؟ بقات ليا R I zéro زيد plus I zéro R exponentielle moins t sur tau. Donc I zéro مالها؟ Facteur de R plus grand R exponentielle moins t sur tau. هذه هي U b de t, deuxième forme ديال l'équation différentielle en fonction de UB. Bien sûr, les deux formes عندهم les mêmes résultats, soit les conditions initiales, soit les conditions finales. Par exemple, إلا عوضنا temps 0, exponentielle 0 هو 1. اش بقى لي هنا؟ بقات لي E. إلا عوضنا le temps 0, exponentielle 0 هو 1. اش بقى لي هنا؟ بقات لي moins R في E على R plus R. غتمشي لي هذه مع هذه. اش غيبقى لي؟ بقى لي E. و bien sûr, les deux formes عندهم les mêmes résultats, soit les conditions initiales, soit les conditions finales. Bien sûr, غير la forme كما قلت لكم قبيله هو اللي نبدل. وهادشي bien sûr غادي نجربوه maintenant في les conditions initiales et finales. Donc هما هادو les solutions اللي لقينا، كما قلنا راه sont égaux. Bien sûr, هادشي غنبينوه mathématiquement parlant. Donc U b في l'instant t égale 0 نعوضها هنا هي E R على R plus R moins E R على R plus R exponentielle t نعوضو ب zéro plus E exponentielle نعوض le temps هنا ب zéro exponentielle zéro. هنا بقات ليا E لان exponentielle zéro هو 1. هنا بقات ليا moins E R على R plus R لان exponentielle zéro aussi هي 1. وهنا bien sûr E R sur R plus R. Donc فيما عندي هنا le temps عوضتو ب zéro، اش درت؟ Donc هنا هادو sont opposés، بقى ليا؟ بقات ليا E. Donc هادي هي U b في l'instant t égale zéro. نعوض في l'infini، U b في l'instant t égale l'infini. Donc اللي فيهم le temps نعوض ب l'infini، تولي عندي هنا E R على R plus R moins E R على R plus R exponentielle moins l'infini sur tau plus E exponentielle moins l'infini sur tau. Exponentielle moins l'infini هو zéro. مشى لي هذا zéro ومشى لي هذا zéro، بقات لي هي E R على R plus R. هذه هي U b في l'infini. وهادشي bien sûr اللي قلنا في les conditions initiales و finales قبيله. اشنو قلنا؟ هادشي bien sûr اللي قلنا قبيله في les conditions initiales et finales. في les conditions initiales, U b كتساوي E، وفي les conditions finales, U b كتساوي E في petit r على R plus R. Passons maintenant deuxième solution ولا deuxième forme كيف ما نقدروا نقولوا ليه، هي U b initiale كتساوي bien sûr I 0 facteur de R plus R exponentielle 0. Exponentielle 0 هو 1. Donc بقات لي هي I 0 facteur de R plus R. و I 0 معروفه، شنو هي؟ هي E على R plus R facteur de R plus R. مشى لي هذا مع هذا، بقات لي E. Donc نمشي maintenant deuxième date اللي هي l'infini. Donc U b في l'infini هي I 0 facteur de R plus R exponentielle moins l'infini. Bien sûr, exponentielle moins l'infini, 0. Donc مشى لي هاد R مع هاد 0, bien sûr. بقات لي I 0 fois petit r. و I 0 شنو هي؟ هي E على R plus R fois bien sûr هاد petit r. Donc les deux formes كيعطوني les mêmes résultats expérimentaux. Donc passons maintenant à la représentation de la solution هذا. UB قلنا à t égale 0, lorsque t égale 0, UB égale E ها هو. في l'infini, bien sûr, UB en présence de la résistance interne de la bobine tend vers une zéro non nulle. Voilà. وهذه هي la valeur اللي قلنا. هذه شنو هي؟ هي E في petit r على R plus R. Par exemple, يقدر يعطيك هاد la courbe هذا في l'examen national. Bien sûr, هذا حطوه العام اللي فات la première fois بالنسبه لل PC session normale. Bien sûr, donc l'étudiant اللي ضابط الامور ديالو غيجي هادشي facile. Bien, donc maintenant يقدر يقول لي اعطيني E. انا عارف ان la valeur اللي كيبدا منها U b هي E، وعارف bien sûr la valeur اللي كيمشي ليها في l'infini هي E في petit r على R plus R. Donc parmi les questions اللي يقدروا يجوك, par exemple, يقدر يقول لك مثلا trouver la valeur de petit r. Donc juste غا démontrer لي على ان U b في l'infini غتساوي E في R على R plus R. غتمشي دير la projection ديالك، مثلا لقيتي انت هاد la valeur هادي هي 8 volts, U b volt bien sûr. اش تقول ليه؟ تقول ليه 8 égale à E fois R على R plus R. طلع هادشي هنا ونشرب 8. غتولي عندي 8 grand R plus 8 petit r كتساوي E في petit r. ندير ال grandeur هنا، تولي عندي 8 R égale ER moins 8 petit r. Donc تولي عندي هي R facteur de E bien sûr moins 8. Donc automatiquement R اش غتساوي؟ غتساوي هي 8 R sur E moins 8. وبهاد la méthode لقينا petit r. هذا bien sûr غير exemple على انك مثلا درتي projection، لقيتي la tension aux bornes de la bobine في l'infini égale 8. رد بالك bien sûr، واحد المسالة هنا هو انه الا كانت la résistance interne de la bobine nulle، وانه الا كانت عندك une bobine idéale، يعني petit r كتساوي zéro، هادشي دوينا عليه. Donc E fois zéro، شي كامل غادي يمشي ليا zéro، donc la courbe غادي يمشي zéro في plus l'infini. Donc هادشي راه il est clair. Remarque اللي خصك ترد لها البال هو انه لا عطاني la tangente à t égale zéro، عندي la courbe هادي من هنا، voilà هذا la tangente ديالو. Autre remarque هو ان هاد l'intersection هنا راه ماشي هي tau. Attention، هادي ماشي هي tau. Donc شنو هي tau؟ Tau هي l'intersection بين l'asymptote toujours، هادشي دوينا عليه في le circuit RC. Donc كنشوف l'asymptote horizontale ديال la courbe، l'intersection ديالو مع اش؟ مع la tangente. هادي هي tau. Attention لهادشي هذا. Mais dans le cas الا كانت عندنا UB دايرة بحال هكا، يعني كنا في le cas d'une bobine idéale، يعني résistance كتساوي zéro، ما غيمشيش ليا لهنا كما قلنا قبيله، غادي يمشي ليا zéro. La courbe غادي يمشي ليا اش؟ Zéro. اذا اش كيولي عندك؟ L'axe des dates. هاد l'axe des dates كيولي هو l'asymptote la courbe، كيولي هو l'asymptote اش؟ La courbe. يعني l'intersection ديال la tangente هنا، هذه هي tau. هنا انا متفق معاك، mais الا ما مشاش ليا ال zéro la courbe، مشى une valeur différente de zéro، une valeur non nulle، خصني نجي نطراسي l'asymptote. Attention، و l'intersection بين l'asymptote horizontale et la tangente، هذه هي tau bien sûr. Maintenant نرجعوا la courbe ديالنا ونفهموا plus de détails عليه. Donc رد معايا البال، UB كي لقيناها décroissante bien sûr d'après les résultats اللي لقيناهم. Bien, donc UB décroissante, mais le coefficient directeur ديال la tangente augmente au cours du temps. وغنبغيكم bien sûr تركزوا معايا مزيان في واحد la courbe ما عمرو تحط في l'examen national، soit bien sûr بالنسبة ل sciences maths ولا sciences physique. Maintenant غادي نرجعوا la courbe ديالنا و je vais exploiter هاد la courbe باش نوصل autre courbe اللي ما عمرو تحط في l'examen national، soit بالنسبة ل sciences maths، soit بالنسبة bien sûr ل sciences physique. Donc نرد معايا البال، هنا عندي UB لقيناها décroissante d'après la solution. Donc décroissante au cours du temps، كتولي لي constante في واحد la valeur minimale اللي هي E fois petit r على R grand R, mais le coefficient directeur ديال هاد la tangente augmente au cours du temps. Le coefficient directeur ديال هاد la tangente هذا اش كيوقع ليه؟ Augmente bien sûr au cours du temps. Pourquoi؟ Donc supposons maintenant خدينا autre tangente. خدينا autre tangente، مثلا خدينا هذا. خدينا aussi autre tangente هنايا par exemple، وغنبقاو غاديين بهذا méthode. Donc رد معايا البال، هنا عندي plusieurs tangentes. شنو بغينا نعرفوا هنا؟ بغينا نعرفوا ال coefficient directeur ديال la tangente اش كيوقع ليه au cours du temps. شنو هما هادو؟ Sont des tangentes la courbe في des dates différentes. اش كيوقع لل coefficient directeur؟ ال coefficient directeur augmente au cours du temps. علاش augmente au cours du temps؟ نمشي معاك بشوية وركز معايا مزيان. غادي ناخذ في الاول هذا، هذه هي UB en fonction de temps، وغناخذ هاد la tangente، هذا la tangente rouge، بال rouge ها. غنفترض ان هذا هو هذا، هذه c'est fonction affine. وركز معايا مزيان، les résultats نكتبهم بال couleur ديالو. اذا اش غنقول؟ غنقول UB égale k t plus b. علاش؟ لان bien sûr هاد la tangente في هاد الحالة راه c'est fonction affine bien sûr décroissante، باين على انك غتكون négatif، ال coefficient directeur يكون négatif. مثلا ناخذ هاد ال point مثلا هي 10، وهاد le point في l'axe des dates مثلا هي 5. اذا هاد ال point les coordonnées ديالها شنو هما؟ عندها l'abscisse ديالها 0 و l'ordonnée ديالها هي 10. هاد ال point عندها l'abscisse 5 و l'ordonnée bien sûr 0. يلا اعطيني k، غنخدمو d'une manière mathématique. K à quoi est égal؟ غتقول لي يا استاذ هي 10 moins 0 sur 0 moins 5. C'est ça. Donc 10 moins 0 sur 0 moins 5. هي bien sûr اش؟ هي moins 2. Et B bien sûr هي 10. B هي l'ordonnée à l'origine. Donc نعوض هادشي هنا، تولي عندي UB اش كتساوي؟ هي moins 2t plus 10. Donc إلا قلت لك dUB، إلا قلت لك dUB sur dt، غتقول لي هي d sur dt ديال اش؟ ديال moins 2 t plus 10، dérivée ديال 10 مشى ليا 0، constante fois variable كيبقى هي ال constante. هي شنو هي؟ هي moins 2. هذه dUB sur dt، يعني ال coefficient directeur. كان فيه bien sûr ما نقول لك ان هذه راه coefficient directeur، كاين اللي ما غيفهمش هذه القضية هذه. Donc ce qui est essentiel pour moi هو ان dUB على dt هي moins 2. شنو هي moins 2؟ هي ال coefficient directeur ديال la tangente à t égale 0. هذا tangente مالو؟ À quelle date؟ هذا tangente مماس لهاد la courbe هذا à t égale 0. هذا كيتقاطع مع la courbe ديالنا à t égale 0، يعني هذا dUB على dt à t égale 0. نمشي لل deuxième tangente vert وغنكتب les résultats ديالو بال vert. ها هو، شتيه من la tangente rouge غندير ليه بحال هكا، وهذا départ ديالو تحت من الغوج، ها الغوج من بادي ياك، و la fin ديالو كبر من ديال الغوج، ها هو هنا، شتيه. يلا عطينا سيدي les résultats ديالو نكتبها هنا. Donc UB هنا مالها؟ Égale 4 t plus b. علاش؟ حتى هو une fonction affine. Donc ناخذ مثلا هنا هاد la valeur، مثلا ناخذ 8 لان bien sûr صغر من 10. Donc هاد la valeur كبر من 5، ناخذها مثلا هي 7. هاد ال point هادي شنو هما les coordonnées ديالها؟ غتقول لي ساهله، 0 8، متفقين؟ وهاد ال point هادي غتقول لي ساهله 7 7 0، l'abscisse ديالها هو 7 و l'ordonnée ديالها هو 0. يلا عطيني k، غتقول لي k égale 8 moins 0 sur 0 moins 7. اذا هي بقات ليا moins 8 sur 7. و b شنو هي؟ B bien sûr هي 8، donc b égale à 8. نعوض هنا، donc UB اش كيساوي؟ كيساوي bien sûr moins 8 sur 7 fois t، عوضت غير ال coefficient directeur، plus b اللي هي bien sûr 8. Donc هادي l'équation différentielle de la tangente في هاد la date. زيد اسيدي، اللي قلت لك dUB sur dt، غتقول لي هي d sur dt ديال moins 8 sur 7 t plus 8. Donc dérivée ديال 8 مشى 0، constante fois variable بقات لي constante، هي moins 8 sur 7. هذه هي dUB sur dt. Très bien. اذا هي شنو هي؟ اللي هي ال coefficient directeur. Toujours dUB على dt راه هو ال coefficient directeur. اش وقع لل coefficient directeur؟ غتقول لي استاذ زاد كبر ال coefficient directeur. علاش؟ هنا لقيناه moins 2، هنا لقيناه moins 8 sur 7، اللي هي valeur هي bien sûr dUB sur dt égale moins 1,14. اذا شكون اللي كبر؟ واش moins 1,14 ولا moins 2؟ Bien sûr moins 1,14. اذا اش وقع لل coefficient directeur؟ ال coefficient directeur augmente au cours du temps. علاش؟ لانه à t égale 0 هذا الغوج عطاني moins 2، t différent de 0 مماس هنا هذا ال vert هذا مالو؟ كيمس ليا هاد la courbe في واحد la date différent de 0. Par contre هذا مالو؟ هذا كيمس ليا la courbe ديالي à t égale 0. اذا au cours du temps اش كيوقع لل coefficient directeur؟ Il augmente. نجو maintenant ال troisième tangente اللي هو ال bleu، غنكتب les résultats ديالو en bleu. ها هو رسمو هنا، رد معايا البال، ال départ ديالو ها هو تحت من هاد ال vert، ها هو، وغيمشي ليا بعيد وغياخذ ليا une valeur ف l'axe des abscisses كبر منهم bien sûr بجوج. Donc في les y تحت منهم بجوج وفي les x كبر منهم بجوج، ها هو غيكون بحال هكا. ناخذ مثلا هاد la valeur هادي هي 6، هاد la valeur هادي مثلا هي 15. Donc هاد ال point هادي شنو هما les coordonnées ديالها؟ غتقول لي يا استاذ x ديالها هي 15، y ديالها هي 0. هاد ال point شنو هما les coordonnées ديالها؟ X ديالها هي 0 و y ديالها هي 6 tout simplement. يلا عطيني سيدي، تقول لي هنا UB حتى هذا مالو؟ حتى هذا راه c'est fonction affine. غتقول لي UB égale k t plus b. Donc رد معايا البال هنا، k اش كتساوي؟ K كتساوي ليا هي 6 moins 0 sur 0 moins 15، اللي كتساوي bien sûr moins 0,4. B شنو هي؟ B هي 6، l'ordonnée à l'origine، et b égale bien sûr 6. Donc نعوض هنا، UB اش كتساوي؟ هي moins 0,4 t plus b اللي هي 6. اذا dUB sur dt مالهاش؟ غتساوي ليا هذا غيمشي ل zéro، وهنا عندي constante fois variable غتبقى هي constante اللي هي moins 0,4. اذا اش وقع لل coefficient directeur؟ Donc au cours du temps عندي هذا la tangente الاول à t égale 0، هنا bien sûr هاد la tangente كيمس ليا la courbe في date كبر من 0، وهنا هاد la tangente كيمس ليا bien sûr la courbe ديالي في une date كبر من هاد la date هذا. اذا au cours du temps. اش كيوقع ال coefficient directeur ديال la tangente؟ Il augmente au cours du temps. ملي كنجي bien sûr هنا، finalement كنوصل هنا في l'état final، هنا هذا هو la tangente ديالي. كاينه une variation؟ ما كايناش une variation في la tangente. كاينه une variation هنا؟ ما كايناش une variation. اذا شحال كتساوي dUB على dt؟ هنا كتساوي dUB على dt ديال هاد la tangente اللي هي delta UB على delta t، اش كتساوي؟ كتساوي bien sûr zéro. علاش؟ لان UB ولات constante، راه باينه غير بال maths. UB الا كانت constante، ال dérivée ديالها شحال يساوي؟ غيساوي zéro. Donc اللي كيهمني انا هنا، اشنو وقع ال coefficient directeur؟ ال coefficient directeur augmente au cours du temps، وهذا الشيء اللي لاحظناه. هذه dUB على dt à t égale zéro. مثلا هاد la tangente يمثل لي la courbe à t مثلا égale à مثلا 6 par exemple. هاد la tangente كيمثل لي bien sûr هاد la courbe هذا par exemple في une date égale مثلا 8. Donc اش كيوقع ال coefficient directeur؟ Les tangentes قد ما la date تزادت، هنا la date à t égale 6 وهنا هذا la tangente ديال la courbe à t égale 8، اش كيوقع ال coefficient directeur ديال les tangentes au cours du temps؟ Bien sûr, le coefficient directeur augmente au cours du temps. علاش؟ لانه finalement خدا اكبر valeur. شنو اكبر valeur؟ اكبر valeur ديالو هي zéro. علاش؟ Bien sûr لان bien sûr les tangentes, ce sont des fonctions affines décroissantes. ديما غنلقى ال coefficient directeur في اي date غنلقاه négatif. اذا finalement كيمشي la valeur maximale ديالو اللي هي bien sûr zéro. Donc finalement اللي وصلنا ليه على ان UB décroissante, mais dUB على dt croissante, elle croît au cours du temps. Donc, la variation du coefficient directeur dUB sur dt et UB sont opposées. Bien sûr, هادشي نقدروا نبينوا عليه l'équation différentielle aussi. شنو لقينا؟ لقينا UB plus L sur R plus R dUB sur dt égale à E fois R sur R plus R. هاد ال grandeur غادي نديه هنا يولي négatif. هذه bien sûr كنا دوينا على قبل l'équation différentielle en fonction de UB. نضرب هادشي كامل في R plus R sur L، اش غيولي عندي هنا؟ Bien sûr غيمشي لي هذا مع هذا وهذا مع هذا، بقات لي dUB sur dt égale à moins R plus R sur L fois UB plus هذا غادي يمشي مع هذا، غتبقى لي ER sur L. L'équation encadrée، voilà اللي جبناها bien sûr من l'équation différentielle. Donc اللي كيهمني انا هنا هي شنو هي؟ dUB على dt هو ال coefficient دي. شكون اللي كيتحكم فيه؟ اللي كيتحكم فيه هي UB. علاش؟ لان هاد ال grandeur هذا راه constante aussi، هذا grandeur constante. Donc d'après هاد l'équation، شكون اللي كيتحكم في ال coefficient directeur؟ اللي كيتحكم في ال coefficient directeur هو moins UB. هادو sont des paramètres ديال ال circuit، هادو sont des paramètres du circuit، هادشي دوينا عليه في ال départ ديال le cours. اذا اللي كيتحكم ليا في dUB على dt هو moins UB. اش كيوقع ال UB au cours du temps؟ Décroît. Donc puisque هاد UB décroît, moins UB bien sûr augmente au cours du temps. اذا الا كانت UB décroissante, moins UB غتكون croissante et par conséquent هادشي كامل غادي يكون croissante au cours du temps. وهادشي bien sûr شنو هو؟ راه هو ال coefficient directeur. اذا UB décroissante au cours du temps، اذا moins UB غتولي croissante au cours du temps حقاش c'est négatif. Donc هادشي كامل غيولي croissante au cours du temps. علاش؟ لان les deux grandeurs bien sûr constantes. اذا هادشي كيدير، هادشي كامل راه croissante au cours du temps. اذا ال coefficient directeur مالو؟ Croissante au cours du temps. هادشي bien sûr اللي وصلنا ليه selon هاد les coefficients directeurs ديال هاد les tangentes au cours du temps. Donc ال remarque اللي هي essentielle maintenant، الا كانت UB maximale، كي غتكون dUB على dt؟ غتكون minimale. وانه الا كانت UB minimale، مع هاد ال moins غتولي هذه كي دايره؟ Maximale. Sont opposées. علاش؟ بيناتهم moins. اذا هنا UB كي دايره؟ Maximale. كي داير ال coefficient directeur؟ هو ال minimal. ال coefficient directeur هو dUB على dt au cours du temps. اش كيوقع لل UB؟ Elle décroît, elle décroît, elle décroît, elle décroît. اش كيوقع لل dUB على dt؟ Elle croît au cours du temps. Maintenant, si on veut tracer، رد معايا البال مزيان لان la compréhension ديالك لهذا الشيء هو اللي غيعطيك هاد la courbe اللي قلت لك قبيله عمرو تحط في l'examen national. اش غندير لك هنا؟ غنديرو dUB sur dt en fonction de UB، يعني la variation ديال ال coefficient directeur en fonction de UB. كي غيكون bien sûr l'aspect ديال la droite؟ غادي يكون داير بحال هكا. هذا هو la forme ديالو. Je peux considérer هادو هما les frontières ديالو على les y وعلى les x. ها هما، voilà، هنا حبس على les x وهنا حبس على les y. Bien، donc رد معايا البال هنا، هاد la valeur هادي درت لها la projection، اش كتمثل لي هادي؟ غتقول لي يا استاذ UB، مالها UB؟ Comprise entre اش؟ Entre bien sûr E R على R plus R et bien sûr E. La valeur minimale ديالها هي هادي و la valeur maximale ديالها هي E. اذا UB هادي مالها؟ اذا بالنسبه ل UB، هاد la projection عطاني ال maximal ديال UB. اذا شنو هو؟ هو E. هنا شنو درت UB؟ UB bien sûr décroissante. اما هاد la valeur، qu'est-ce qu'elle représente؟ هاد la valeur représente la valeur minimale ديال UB. هادي la valeur maximale وهادي la valeur minimale. اذا شنو هي هادي؟ هادي تقول لي يا استاذ هي E fois R على R plus r. Donc الا مشينا من هنا لهنا، اش كيوقع ل UB؟ UB bien sûr décroît au cours du temps. هاي UB غاديه وكتصغار. UB مالها؟ UB غاديه وكتصغار. كل ما صغارت UB، مشينا من هنا لهنا، اش كيوقع ل UB؟ كتصغار. اش كيوقع ل dUB على dt؟ dUB على dt كتكبر. علاش؟ لان هاد les valeurs bien sûr négatives، مثلا moins 2، moins 4، moins 6، moins 8، moins 10 par exemple. Donc dUB على dt اش كيوقع ليها؟ Elle augmente au cours du temps. علاش؟ مثلا الا شدينا هاد ال point الاولى، l'abscisse ديالها هو E اللي هي la valeur maximale ديال UB، correspond اش؟ Correspond على dUB على dt moins 10. سير اسيدي، الا جينا مثلا هاد la valeur هي une valeur صغر من E، اذا نزيد دير la projection، اش غيعطيني؟ غيعطيني مثلا moins 8. اذا اش وقع هنا؟ dUB على dt augmente. زيد هضره اخرى، هنا اش وقع؟ dUB على dt غادي وكتصغار، mais اش غنلقى هنا؟ غنلقى moins 4. اذا لقى عندنا moins 10 مع moins 4 ولا moins 8 مع moins 4، شكون اللي كبر؟ Moins 4 bien sûr. زيد، الا جينا هنا اش وقع على ال UB؟ غادي وصغارت اكثر. زيد la projection هنا، اش غيعطيك؟ غيعطيك une valeur اللي هي maximale. اذا en fonction UB كتصغار، اش كيوقع ل dUB على dt؟ كتكبار. رد معايا البال، واحد المساله هنا مهمه. كي غنلقى ال coefficient directeur ديال هاد la fonction، bien sûr غنلقى ال coefficient directeur ديال هاد la fonction غنلقاه négatif، هو هذا، شتيه؟ اذا dUB على dt en fonction de UB، c'est une fonction affine. اش غتقول لي؟ غتقول لي dUB sur dt égale à k fois UB plus b. متفقين ياك؟ يلا comparer لي هذا مع هذا. غتقول لي k شنو هو؟ هو ال coefficient directeur اللي هو شنو هو؟ اللي هو moins R plus r sur L. اذا كي داير ال coefficient directeur؟ ال coefficient directeur négatif، لقيناه bien sûr négatif. اي point، خذ اي point، خذ اي deux points، خذ مثلا هذه مع هذه ولا هذه مع هذه، المهم الا تحسب k، ملي غدير différence des y على différence des x غتلقى k مالها؟ غتلقاها négatif. زيد، شنو هي b؟ B غتقول لي هي E fois R sur L. كي دايره b؟ B positive، l'ordonnée à l'origine positive. Supposons مثلا، supposons قلت لك كمل هاد la droite، غتقول لي هو هذا. اذا puisque هذه عندي zéro، كيكون l'ordonnée à l'origine، الا كملتيه غتلقى l'ordonnée à l'origine positive. هو شنو غيدير؟ غيعطيك حتى لهنا، غيعطيك بحال هكا la courbe. اما انت كملتيه، كي غتلقاه؟ غتلقى l'ordonnée à l'origine positif، هو هادشي اللي لقيتيه هنا. Mais concernant هاد droite، اللي كيهمني انا هنا شنو هو؟ اللي كيهمني هو ال coefficient directeur كي داير؟ Négatif. واللي كيهمني plus من هادشي هو انك تعرف interpréter la courbe، تفهم la courbe d'une manière mathématique. اذا هاد la courbe هذا راه عمرو تحط في l'examen national، ما عمرهم عطاوهم dUB sur dt en fonction de UB. الا عطاوه لك راه غيعطيك هاد la forme هذا. وبهاد la méthode اش بغيت نوصل لك انا؟ بغيت نوصل لك le message très intéressant: ملي يكون عندك واحد la courbe ما عمرك شتيه في l'examen national وتحطي لي في هذا الموقف هذا، كيفاش تقدر interpréter هاد la courbe هذا؟ Interprétation كتعتمد بدرجه اولى على ال maths، interpréter d'une manière mathématique. وباين bien sûr غيجي هاد la courbe هذا، premièrement يقدر يقول لك interpréter، deuxièmement يقدر يقول لك جبد لي L par exemple. L ها هي من ال coefficient directeur. ولكن ce qui est essentiel toujours هي l'interprétation. ملي تشوف la courbe ما تخلعش. علاش داير بحال هكا؟ نحط les données ديالي، عندي انا UB. UB مالها؟ Décroissante. اش كيوقع ال coefficient directeur؟ ال coefficient directeur elle croît au cours du temps. مزيان، ال coefficient directeur elle croît. UB مالها؟ Elle décroît. ها هي UB elle décroît. Par contre dUB على dt مالها؟ Elle croît au cours du temps. ونبدا interpréter. Bien sûr اسهل حاجه يمكن يدير l'étudiant شنو هي؟ هو انه bien sûr exploiter. L'équation ديال la droite، كيف ما قلت لكم précédemment في la séance اللي فاتت، شنو قلنا؟ قلنا فين ما يعطيك واحد la courbe فيه dUB على dt en fonction de UB، ولا فيه dI على dt en fonction de I، ولا فيه dUR على dt en fonction de UR، فين كنلقى هاد les deux؟ UR مع dUR على dt، dI مع I، dUB مع UB، كنلقاها في l'équation différentielle. اذا انت شنو غدير؟ Simplement غتكتب l'équation ديال هاد la droite وغتقلب من l'équation différentielle على écriture كتشبه l'équation de la droite et tu compares bien sûr simplement، لانه forcément غيعطيك une question dépend de coefficient directeur ou bien dépend d'ordonnée à l'origine. Bien sûr, l'essentiel في هادشي كامل هي la compréhension، هي انك تفهم la matière، هو انك تضبط la matière وتفهم la matière. اللي كيخليك توصل لهذا le niveau هذا ديال l'interprétation هي la compréhension، فاهم اش كيوقع في le circuit، فاهم bien sûr les équations mathématiques ديالو، كيفهم اش واقع في la courbe. هذاك الشيء انا بغيت نعطيكم، اش بغيت نعطيكم واحد l'exemple تخدم فيه دماغك، لانه هذا الشيء هذا راه traditionnel في l'examen national. هاد les courbes هادو راه كلاسيك، ديما كيتحطوا في l'examen national. اذا لا عطاك autre forme، بحال العام اللي فات في l'examen national ديال sciences maths تحط autre forme في l'examen national، عطاهم I je crois en fonction de Q، عطاهم une fonction bien sûr affine décroissante. اذا شنو داروا؟ شدوا غير les courbes اللي لقاوهم ب les solutions des équations différentielles، بحال هاد la courbe هذا. باش وصلنا ليه؟ Bien sûr ب la solution de l'équation différentielle en fonction de UB، اللي هو UB de t égale I 0 facteur de petit r plus grand R exponentielle moins t sur tau. وصلنا هاد la courbe. من هاد la courbe اشنو درنا؟ قدرنا نديرو l'extraction ديال واحد ال courbe اخر اللي نقدروا نلقاوه في l'examen national، اللي هو هذا. اذا اللي غيخليك دوز من هنا لهنا هو انك تفهم اش واقع في la courbe، تفهم مزيان اش واقع في هاد la courbe، ماشي كنجبد غير ال tangente ومن ال tangente لقيت tau، وال tau هي L على R plus R، اذا L هي tau fois R plus R، هذاك الشيء اللي هو classique. Non، حاول bien sûr développer le niveau ديالك. نقدر نقول لك جبد لي L، mais ماشي من هاد la courbe، من هاد la courbe هذا. Donc c'est pour cela خاصك باش تجبد L من هاد la courbe، bien sûr تكون فاهم اش واقع بعدا هنا، اللي غدوز bien sûr لهاد le genre ديال les courbes. Donc malheureusement وصلنا la fin ديال هاد la séance. نتمنى تكونوا استفدتوا le maximum ديال هاد la vidéo. Donc autrefois غادي نقول لكم سمحوا لي انا طولت عليكم شويه في la vidéo، كنحاول نعطيكم le maximum، تفهموا le maximum من عندي، لانه كاين certains étudiants اللي ياخذ le tout من la chaîne. Donc كنحاول ان هاد la source شامل فيه toutes les informations nécessaires اللي يقدروا يساعدوه باش ي confronter اي exercice. سمحوا لي على الاطاله. Donc دائما على المحبه نلتقي. السلام عليكم ورحمه الله.